Asik. Ini yang belakang abangnya santai-santai banget, joget kali bang, enak. Emang bagian dia ini, bagian dia. Ya. Ayo dong, kapan lagi Betawian? Malam minggu ya. Hey. Kakak, ayo dong kakak. Ayo dong sini. Duh, stop. Romanya makin jauh bang. Enggak, kayaknya kita bakal diajak ke sono nih ntar nih. Dari situ dia ke sono. Sini. Sini dong, ayo dong. Ada apa? Kita meriahkan ini, nggak usah malu-malu. Bertiga, iya, boleh. Dia berlima juga kuat. Lah, saya mau ditigain boleh. Ayo kak, kita malam mingguan. Oke, kita malam mingguan. Ini ada minta lagu. Boleh keliling. Oke, ada vouchernya? Nanti kita ke sana bang, kita tanya ada yang punya lagu nggak? Oke. Si emponya atau tetehnya mau ikut nyanyi bareng atau mau joget aja? Boleh? Ayo. Panitia boleh joget, kali, ya? Panitia ikut joget juga. Panitia mau joget? Dari situ aja ya. Oke, nggak apa-apa. Ayo lanjut. Kalau nggak saya mau keliling nih. Kita mau malam mingguan. Oke, Po Winda. Ya. Ayo kita malam minggu, yuk kita kesana yuk. Bang, abang soundman, kalau ntar ada dua mic-nya rada-rada nggak ketemu, jangan cari saya ya. Saya mau kesana sekalian balik. Di bawah mic-nya. Oh, nggak apa-apa, emang begitu bang modal saya. Tenang aja bang. Oke baik, ayo Po Winda, kita malam mingguan, kita ngayap yuk. Ayo lama, tarik. Ayo, kita lihat malam hari ini kita ada apa aja di sono. Oke. Malam minggu, ayo pergi nonton gambar. Bergandengan sama pacar nonton gambar. Joget. Asik. Oke. Sini. Abisan joget tadi. Hey. Oke. Bergandengan terpaksa beli cangkutan. Ayo joget. Aduh emak asik. Oh, bundanya bisa. Asik. Asik. Kebingungan. Gambang abis terpaksa saya antarin. Joget. Masuk kampung, keluar kampung, ke depan asik. Joget apa? Waktu baru lagi, baru aja dibeliin. Dasar siang pulang kali segituan. Oke, kita lihat bundanya ya. Ini bunda dari mana? Tanggerangnya mana? Ciledugnya mana? Larangannya mana? Peninggilannya mana? Oke, kita sama kita tetangga kampung ya. Oke, orang Larangan, orang Peninggilan dari Ciledug Tangerang. Lagi joget lagi. Siap. Malam minggu, ayo pergi ke bioskop. Bergandengan sama.